Untuk persoalan flu, batuk, begini cara melakukan terapinya dan ini bisa Anda kerjakan di rumah Anda sendiri. Kita melakukan terapinya di area punggung, ya, bisa dalam kondisi tengkurap seperti ini, ya, bisa juga dalam kondisi duduk, ya. Kita akan fokus di area, untuk flu kita akan fokus di area paru kanan, paru kiri, dan untuk batuk pun juga sama, dan kita tambahin di area lambung, ya. Kita cara melakukan terapinya menggunakan jari seperti ini dengan cara ditempel di samping tulang, di tulang tengahnya, tempel samping tulangnya senyamannya, ya, gerakannya kiri kanan seperti orang mendada, ya, tempel, tekan senyamannya, lalu digerakkannya kiri kanan seperti orang mendada, tempel, tekan, lalu digetarkan. Tujuan kita menekan